Hello, hello, January ningkul zaanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna i tuchun ah Chinram chungah a cangmi thawngpang tete le cun mipi sinah than a herhmi le mipi nih theih nan duhmi pawl kha chim khawh ka van i zuam ṭhan lai i ka chim tawn bantukin thawngpang chung kan luh hlan ah nifatin in Laiholh tein Chinram chungah a cangmi thawngpang kan chimmi theihpi nan duh ve ahcun Chinram thawngpang timi atu kan YouTube channel hi subscribe van tuah ve law subscribe nan tuah ahcun nan phone ah automatic a lut lai i nifatin Chinram chungah a cangmi thawngpang vialte hi nan theih khawh peng ve lai timi kha a hmasa bik ah sawm hmasa ka van i duh hna. Le a hmasa bik ah Hakha khuachung ka lut hna lai i tuchun Hakha ah nizaan he tuchun he SSU ralhrang thazaang van i chap ṭhan tiah thawngpang kan theih. Vanlawng tuzing January ningkul zinglei ah Hakha vanlawng a ṭum ṭhan i thilri cheukhat le SSU ralhrang cheukhat Hakha khuachung ah a van chiah ṭhan hna tiah tuchun ah thawngpang kan theih i atu hi Hakha lei zongah ready ngai in SSU ralhrang pawl caan ṭha an lak lio si i timhtuahnak zong ṭha ngai an ngei ve timi kha thawngpang kan ngei. A ruang cu zeiruang dah mah bantuk timhtuahnak an ngei ti ahcun a pawinak pakhat a um. Zeidah a si ti ahcun Hakha ka kong he pehtlai in siseh, Thantlang ka kong he pehtlai in siseh, online chungah cuti nih kan kala beng ah tim pawl a phuangmi cheukhat tete kan um caah khan SSU ralhrang pawl nih mah vialte an theih caah timhtuahnak ṭha tu an ngei ve timi kha a fiang. Cucaah ralkap dan in an tim an tuah dingmi thil cu hlan cu tin te an phuang bal lo. An ni a phan lai lawngah tuzaan an tuah ding si thaizing aw an ni phan lai lawng ti pawl ah khin mipi sinah information le thawngthanhnak an tuah tawn. Asinain kan nih cu online chung interview an tuah hna sile a zei paoh khi an chim dih caah SSU ralhrang pawl zong tu ah Hakha thazaang rak i chap chinchin i tu timhtuahnak ṭha ngai an ngei ve cang timi kha thawngpang kan theih ni a si. Le Hakha kong pehtlai ka chim khomi cu tuchun ah Hakha ah SSU ralhrang thazaang vanlawng rak chap ṭhan i thilri cheu kha zong rak phuan ṭhan timi kha mipi sinah ka thanh khomi siseh law a pahnihnak ah Pu Zing Cung nih Chinland Council Chinland Cozah Chairman Pu Zing Cung nih Mara MDF Mara Commander Chief ca a kuat. Le ca a kuatmi zeidah a si ti ahcun kanmah u le nau Chinmi le Chinmi karlak thisen chuah hi ngol hna u sih law lungrual te tu in Chinram caah hin ṭuanṭi hna u sih law ṭangṭi hna u sih tiin official tein ca a kuat tiah khan thawngpang kan theih. Le ca a kuatmi kong he pehtlai in zeidah chim ka van duh ti ahcun atu MDF Mara hi atu AA he rian ṭuanṭi cem an si i AA kutke bak an si tikah Anmah nih hnu an tawl ah cu Chin Brotherhood chungah hin cheukhat cu tampi an i zuk hmum ve lai i an unau simi Chinland Council silole anmah Chinland Council raldopi an duh lo si anmah tein ral an do kho ve ko. AA he an chuahtak kho. Asinain atu tiang ah cun AA he an i pehtlaih caah keimah ka zumhnak ah Pu Zing Cung zong nih hin ca hin official te a kuatnak hin si lai tiah ka zum i atutan ca kuatmi hi Mara lei zong nih an thinlung i thleng hna sehlaw Chinland Council lei hin raldo ṭi hna sehlaw hmunkhat te ah unau an sinak hi langhter cang hna sehlaw SAC ralhrang hi do hna sehlaw teinak hin kan hmu zau ko lai timi kha chim ka van duhmi a si i a cakuatmi kong pehtlai i unau kanmah le kanmah karlak thisen chuah um ti hlah sehlaw kahdonak um ti hlah sehlaw i remlonak um ti hlah sehlaw lungrual te tu in ṭangṭi hna usih timi kha Pu Zin Cung nih MDF Mara Commander Chief ca a kuatmi kong he pehtlai in kan chim khomi le kan phuan khomi a si. Le pathumnak ah zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio ah thlanglei kam ah Mara, Mara ram lei ah AA le MDF Mara nih kei an sunghnak ah tax an la ngai. Tax an lakmi hi in motor fa siseh ngan siseh a lut a chuakmi paoh zanga India zanga le zariat ti pawl dasi bai ti pawl he khan zariat sol zanga pawl kha an lak. Le an tax lan dan atu AA nih Mara ram ah siseh, Matupi ah siseh, Paletwa ah siseh, sipuazi tuahnak in Brotherhood pawl an hman cang hna i sipuazi tuahnak in Chin mipi ah kan hman cang. Le zeitindah man kan stop khawh la ti ahcun Mipi kan biapi ngai. Mipi kan cawlcang a hau cang. AA nih Chinram ah amah rumnak ding ah le amah sipuazi caah ral a do i atu kei a ser cang i amah nih zei pawl tax a la cang Chinram chungah. Amah Rakhan ram hmanh ah a tuah lomi Chinram chungah a tuah cang caah mipi biatak tein kan cawlcang ve a hau i nai zong complete mipi nih AA le Brotherhood pawl tihin rian kan ram chungah a dik lo nen nan cawlcang ahcun hriamnam kan khawm lam i kan do hna lan ti bantukin Chin mipi zong nih Mara ram ah siseh, Paletwa siseh, Mindat siseh, Hakha siseh a dangdang zongah AA le an nau pawl Brotherhood pawl kan phit khawhnak hna kan i zuam cio i ṭang kan lak cio a hau ko timi kha chimchih ka van duhmi a si. Le a donghnak le bik ah zeidah chim ka van duh ti ahcun cu hlan te a ra lar ngaimi MNDAA le sac ralhrang siseh cun Taluk tonnak an rak ngei. An ngeimi kong he pehtlai atu BBC nih a ṭial ning ahcun sac ralhrang le MDF sorry sac ralhrang le MNDAA karlak ah remdaihnak an ser cang. An kap hnih karlak ah kahdohnak um ti lo ding in remdaihnak an ser cang tiah thawng kan theih. Zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio ah dothlennak a kalpi cuahmah mi hriamnam hriamtlai phu cheukhat cu Min Aung Hlaing he remdaihnak an ser thluahmah i Taluk he zong remdaihnak an ser thluahmah timi kha tuzaan lei ah mipi sinah chim ka van duh i biatak tein ṭang kan lak a hau i Min Aung Hlaing nih a rauh hlan ah kan tei a hau timi zong kha mipi sinah chim ka van duh chih. Le tuzaan lei ah mah via kha mipi sinah ka chim khomi cu siseh law tuzaan The Chinland Information page tu in sau ding le fiang deuh tein chim kho kan i zuam te lai. A donghnak ah kan YouTube channel kha subscribe rak kan philh piak hlah u. Timi kha donghnak sawm kan duh chih hna. Okay, mah vial siseh, God bless you all.